Taklay bosoni sing duibar sanai mobile hingke iskango berema buti khlai chakha ingkemo kare kiran jotono ro phone kaham hanya helam sago ani katal tise channelo angkha khayo no jotono kaham no tongmani hene amu kaham no tas jotoi tini sini yango bijo misil tongo tini parbo mairok salainai ang norokno je phunu mansa ang norokno phunu nai noro ani video no soya sak paithak jora nai tongdi je ta phone video kota kota nai tono subscribe hego subscribe khairide te live share comment khaini no ta pokdi khairide hinke miyawo ani ang juda order khaimani kaisa sokpaikya hinke tiniri sokpanya kurti tongpase abose tamjani cancel sengui thangka phaji phaide yake sokpanya se nai tongkha tamjani ngui thangka saji maliya asa ang naithokjak rimase ang tin thangka miya juta sokpamani ang norokno phunu nai norok nai di ang juta patla lo hinke ang markhain chajago ang asu kusuk ro hinke chajaya tamni ke patla ro hinke iko joto bani kaimano ta kusuk ro hinke asu joto bai kaimiya bola yobon bagai ingkemo kare kiran ingkemo online tiri manta film kate te kaisa tongo te kaisa hinke mokhe bazaro paitumani sikango o jaga bobo naithok naro bobo naithokjak comment kaisa di angkhe to duite no naithokjago patla hinke ang hamjago naro comment kaisa di bo besi naithokjak noro ano hinmano o deres no deres sumui omo mang sumui video ro khayo hinai ang tamang genge tabuk tangmula iyobon bagai online te hinke markhina sumthogo hinke ang mono markhana chajak sugu sumthogo kisa babara sayobon baga arana hinke ang mono mang sumuta api hajai go no bisingo mang desmono rugi ro hodi maise yangi to khoboro kirimi khawi tonga hamang sai tong lakha nora ani video borono mang nungna o papi songno akon borok mang singke hinke khai tong gangki tam khaide hanu ang tabungno diboni thumani bosakha bokrok samani kungthui kurugui rokoi ma tongkha aboni bagai hade ani sori rok tamjani ngi tongkha tabuk ani logi song sejana bethai khangnai sarigo janani bagai tomuto riwi aro riwi janani bagai ma hinke moso hatalui tongo norokno phununai noro nai tongdi ani video sak paitok jora ang norokno phununai yango asukjak iko botabo sejana bethai khangna thana kung তুমি কাছে যাবা না বা হ্যাঁ কাছে যাবা না মা কুকুক সাই না হাদি sal botam jani wati wanani nai ma haimang tongo tabuk to wati wana jorana phakya ami bagai sal muting si wa hebono te bisi tonglak wati ro wanani sal megla mang ngi tongkha yeng mama so hatali to an sakomra kai mana asakya tem baksa asani tongkho tabuk sinuk jak tongmaiku kuso asakya kuso nah de engo kasajak wakire bu phang ni kodok dok kalain din harba kalau kerak masuk lah itu lah kok kerak tuh kalau tongkat sama kan belakang kerak satu tuman nah di nokha nai thotok gitu kha sejana bethai khak ba kya iko am sik man chiwo te khagli chikon ko hnai
takalai bosoni sing duibar sanai mobile hige iskango berema buti khlai chakha to motor rugui alu rugui ekbar chakha tini ekbar chakha duibar khata sejena ro khapa beka sabuni pun warja ki tong khapong ai thundri talawo nai negirana sabuni pun malik se sini yapong obon bagi nai negirana thajung mami sabai sing sejena khak tong puro to tong khot langi je thangka nagira nanya himani nai liya talangi thangkana tabuno bari ro hasok ki paibe kha ki kang te talang hine phayo te kang suka tabung ke bari ko lun khai to layo ayo go masong khai to layo ang mo khawo ang te na han bugi phai kata iko Namaste. monai ko akuni ka sarang ke tabu tui malu sinai tai ko ka mote ba hakor khona nang te ki chakku thokai hake khana nang ayang khai tung chakumara tei loi mani o chakumara si kon tiang ka chiri si jaga na hari
lusinai